Азҵаарақәа зегь реиҳа ихымԥадатәины иԥхьаӡаз, зегь раԥхьа иззааҭгылаз ируакуп иахьатәи аамҭазы Аԥсныҟа иҭало аԥсшьаҩцәа зхатә машьынақәа рыла рымаҵ зуа рхымҩаԥгашьа акәын. Аилацәажәараҿы излазгәаҭаз ала, дара рхыԥхьаӡара есааира иазҳауеит, урҭ аекскурсиа амҩаԥгара азин ахьынӡарымоу иалацәажәан. Апроблема ыҟоуп, избан акәзар, нас, ашәҟәы ианым, азин змам аекскурсиа мҩаԥызго маҷҩым. Убарҭ ашәҟәы рҭагалара, насгьы иара азин змоу рҭагала, азин змам зынӡаск, нас, ирмоуц аҭагылазаашьа, убри азы атурист, нас, екскурсиақәа рымҩаԥгара. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа рҳәеит, иаҳҳәап, нас, аҩныҵҟатәи аминистрцәа, аминистрра рхаҭарнакгьы игәаанагара иҳәеит, насгьы ишаҳдыруа еиԥш, ирацәаҩуп зхатә машьынала имҩаԥызго убарҭ рҩызцәа аекскурсиақәа ҟазҵо, аха, нас, еиҳарак ус проблемас иҟоуп, ирҳәогьы усҟак, нас, иара иақәшәаӡом, иара Ҳаԥсны аҭоурыхгьы еилаганы изҳәо дыҟоуп. Атуризм амҩаԥысшьа иахылаԥшуа акырӡа ашәарҭара аҵан ирыԥхьаӡоит аекскурсиа амҩаԥгаразы аршаҳаҭга змам ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иахьацло. Урҭ ахылаԥшра ҷыда рыҭара, рыцклаԥшра, раанкылара шхымԥадатәиу азгәаҭан. Есышықәса аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусурақәа еиҿнакаауеит ҳтәылаҿы аԥсшьаҩцәа ашәарҭадара рзаԥҵаразы. Атуризм аминистрреи дареи аусеицура рыбжьоуп, сынтәагьы урҭ аԥҟарақәа ишрықәныҟәо русура ацашьа атәы иазааҭгылан аилатәараҟны. Нередко бывают случаи, когда мы выявляем полная машина там или автобус людей. Соответственно, мы должны здесь и сейчас принять в отношении нарушителя меры, но с учетом того, что это люди, которые приехали отдыхать, и их вины здесь никакой нет, мы вынуждены идти там на встречу, то есть дать возможность ему довести этих людей до границы, высадить их, чтобы не портить им отдых, и уже на обратном пути мы его опять, значит, в отношении него принимаем меры. Ари ахырхарҭаҿы изакәанымкәа аԥсшьаҩцәа рымаҵ зуа раанкыларазы иаԥҵоу ахараԥса адыршәаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы аԥшьгарақәа ҟаҵан. Сделать штраф не 18 тысяч, я извиняюсь, а 100 тысяч. Нельзя вот это на границе вылавливать. Вы понимаете, мы теряем имидж страны из-за каких-то... Сделаем, давайте цивилизованно. Вы же знаете, куда они приходят? Вот здесь представители МВД. Значит, ваши непосредственные экскурсоводы, давайте договоримся. Это делается очень легко. Говорите, что вот этот там вот ходит Батал Табагуа, который, значит, нелегально проводит. Работник милиции без всяких проблем его может задержать. Атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа ицәажәараҟны дазааҭгылеит ари азҵаара аӡбаразы ареидтә усмҩаԥгатәқәа шеиҿыркаауа есышықәса. Урҭ ишрыхәҭоу еиԥш рымҩаԥгара атуризм иадҳәалоу аусбарҭақәа зегьы адҵа рыҭоуп. Аилацәажәараҿы иара убас инаҵшьны иазгәаҭан сынтәа аԥсшьаратә аамҭа аҽазыҟаҵара маҷк ихьшәаны ишхацырку. Уи аӡбара азын иаҭаху абри агәаҭарақәа мҩаԥгатәуп. Иаарласны аԥхын ааит, аԥсшьацәа иаҳа-иаҳа ирацәахо иалагеит. Абри азин змам аекскурсоводцәа аныҟәарақәа мҩаԥызго рацәахеит. Абыржәы аԥхын алагамҭазын иҟаҵамзар, нас аамҭа ҳцәыӡуеит. Убри азын иара маи мзазын имҩаԥаагар ҳҭахын, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иамуӡеит. Иахьоуп аиԥылара аныҟала. Ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рыдкылара, ишахәҭоу еиԥш рымаҵ аура, ашәарҭадара рзаԥҵара ишахәҭоу еиԥш еиҿкаазароуп, аекскурсиақәа раан ирзеиҭарҳәо аҭоурых иашазароуп ҳәа абри азгәаҭан аԥшьгаратә ҟазшьа змаз аилацәажәараҿы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.